Philadelphia. Menya be ame aɖe gaxɔ dzi nam xoxo be fia ƒome kɔkɔeawo. Lɔlɔ̃tɔwo, Yehowa Mawu neyra wò anɔ kple wò le wò yi kple gbɔgbɔ kple wò nuwɔnawo katã me. Yehowa nekpe ɖe ŋuwò eye Yehowa na anɔ kple wò. Lɔlɔ̃tɔwo, abe ale yi ke míenye enea, egbee nye kɔsiɖa eƒe ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke 28 gbe. Eye mía fofo le yiƒe dɔ dzi yiyi ta egatsi tre ɖe vɔsamlekpui dzi egbe le Kumasi ke nye Edwumen Believers Worship Center eye wògatsɔ Mawu ƒe nya tsimatɔe yi ke wòɖe ŋkɔ na be The Era of Awareness 666 The Antichrist a wògayi dzi na mí egbe. Ke hafi wòadze egɔme abe ale yi ke wòwɔnɛ ɖa enea, egado gbe na efiawo, do gbe na mamawo kple tɔgbuiwo. Nenema ke wòyi dzi eye wògado gbe na Filadelfia vidzidziwo katã le gbe kple aƒe siaa. Papa yi dzi eye wòda akpe na Again alo Accra Philadelphia Royals kple woƒe executives katã. Ebe vevietɔe nye woƒe choir le ale yi ke wonɔ mía dome le kɔsiɖa yi ke neva yi va ɖe modzaka na mí eye míkɔ kpɔ dzidzɔ kɔ subɔ Mawua yi da akpe na wo ɖe dɔ gã yi ke wɔm wole la tae. Ebe Yehowa neyra wo eye wòanɔ kple wo. Ke eyi dzi eye wògblɔ bena, Le esime ke míenye Dawid ƒe dzidzimeviwo ta, àkpɔ be ɣeɖuɖu kple hadzidzia enye nu yi ke nedoa dzidzɔ na mí eye wòbɔ ɖe mía dome, elabe nenema kee wònɔ le Dawid ƒe tadzie nye ma. Le susu sia ta, yi ɖe kuku na ŋkɔkɔtɔwo be woadze agbagba be woatrɔ asi le woƒe hadzihawo ŋuti alo band ŋuti, ale be kɔsiɖa yi ke ne gbɔna, yewo hã woanɔ mía dome le Kumasi ava ɖe modzaka kple mí be xexeame godoo nakpɔ eye woakpɔ dzidzɔ kɔ kple wo. Ta ebe nunɔlawo ele wo gbɔ be yewo ŋutɔ woatia ŋkeke yi ke wòle be eʋua nava tsɔ wo akɔ ava afi siae. Ke egaɖo ŋku dzi na mí be kɔsiɖa yi ke ne gbɔna, eyae nye míaƒe White Sunday alo enuɣi doɣi yi ke míegblɔna be enye akpeda ŋkeke na mí. Nenye be Mawu kplɔ mí to ɣletiawo katã mea, ɣleti yi ke me míedzena yiƒe kɔsiɖa gbãtɔ, míawo katã míedona enu ɣi eye míekɔe wɔna akpedada kɔ hɛ na míaƒe Mawu le ɣemaɣi mea, eye wò hã nàtsɔ nu yi ke nèbe yeakɔ ada akpe na Mawue, vevietɔ nye ega yi ke nèbe yeakɔ ada akpe na Mawu, ade gbalẽkotoku me, ame aɖeke megakpɔe kpli o. Nenye be nèva gbe ma gbea, nàva kɔe ade nudzɔgba me be akpedada yi ke yekɔ vɛ nye yi, ale be woate ŋu aƒo ƒu yawo katã nu agate ŋu akɔ akpɔ ame dahewo dzi kple susu be egawo naɖo Mawu gbɔ be Mawu na axɔe na wò. Ebe le esia ta ame geɖewo womete ŋu gena ɖe mía dome o. Geɖewo nye osɔfowo kple amegãmegã aɖewo womete ŋu gena ɖe mía dome o le ale si ke míaƒe nɔƒe hã meɖo lolo ta. Ta ame yawoa, yewoadze agbagba be yewoatrɔ asi le fon nɔmba alo kaƒomɔ dzesi aɖe ŋu ale be woakɔ ana wo woate ŋu axe woƒe akpeda vɔsawo akɔ ato eme akɔ aɖo ɖae. Ebe nenye be wòle alea, ke kama wò hã dzra ɖo ɖe eŋu nyuie be nàde akpe na Mawu eye wòadze eŋu, eye Mawu nagatsi tre ɖe ema dzi agawɔ nu geɖe le wò hã wò agbe me. Esiawoe nye enya ŋgɔdonya yi ke Papa kɔ dze egɔme na mí. Ke egblɔ na mí be, Nufiafia yi ke wɔm yi lea, nenye be yi le nua fiam va ɖo teƒe aɖe eye kpɔ be míegbɔdzɔ nenema ko la, ke ekema yi hã yiƒe lãme megawɔna yi nyuie kura o. Ta mí katã míadze agbagba be Antikristo ƒe nufiafia yi ke fiam yi lea, míalé eme ɖe asi nyuie. Ke boŋ megado vɔvɔ̃ na mí be míavɔ̃ o. Nenye be nane li míavɔ̃a, ke Mawu boŋue wòle be míavɔ̃, elabena woŋlɔ ɖi bena, Mawu vɔvɔ̃ eyae nye nunya ƒe gɔmedzedze. Ta nenye be Mawu vɔvɔ̃ eyae nye nunya ƒe gɔmedzedzea, Ke nenye be ame aɖe hã kɔ adze ƒe vɔvɔ̃ kɔ le wò me dema, ke adze ƒe vɔvɔ̃ hã eyae nye nu ka? Eye mí katã míɖo ŋu be eyae nye abunɛ nyenye alo bome tsitsi. Lɔlɔ̃tɔwo, esiae kɔ mí kɔ va egbe ƒe tanya la ƒe dziyiyi yi ke míeɖe ŋkɔ la be The Era of Awareness 666, Antichrist. Eyae kɔ mí tsɔ va egbɔe. Ke hafi míaxlẽ mawunyakpukpuia, míedze gɔme tso Nyaɖeɖefia eta 50 kpukpui 11 kɔ va ɖo wuieneliae. Fi mae míedze gɔme tsoe elabe nyitsɔ hã míedze gɔme kɔ tso kpukpui ewolia kɔ va tome va do ɖe wuiɖekɛliae. Ta egbe míekɔe tso wuiɖekɛlia. Ke Papa gana mínya be hafi maxlẽa, Papa na mínya be. Yi gblɔ na mí va yi bena busunu gbãtɔ yi ke neva yia, edze gɔme tso Adam woƒe ta dzi. Ke busunu evelia, eyae nye nyagblɔɖilawo ƒe ta dzi. Eye le ɣemaɣi mea, trɔ̃subɔsubɔ woali legba akɔ da ɖi, eyae nɔ anyi. Ta nenye be nèlé ŋku ɖe eŋu le ɣemaɣi mea, àkpɔ be Eliya kpe aʋa kpakple Baal subɔlawo. Àkpɔ be wobe Shadrach, Mesax kple Abednego wobe yewomade ta agu na legba la o. Ta àkpɔ be legba subɔsubɔ eyae nɔ anyi le ɣemaɣi me. Israelviwo le mɔ dzi, wova wɔ sikanyivi eye wokɔkɔ ɖo legba aɖe na wo ɖokuiwo. Ta àkpɔ be nu mawoa, yawoe tsi tre ɖe Mawu subɔsubɔ ŋuti. Ta Mawu ho aʋa ɖe legba subɔsubɔ alo trɔ̃ subɔsubɔ ŋuti le ɣemaɣi me. Gake le esime ke woƒo elã la eye abi va dze eŋu vɔa, Yesu Kristo va xɔ ŋusẽ ma le esi. Eyi ke wòxɔ ŋusẽa, ʋɔdriba la eɖe asi le ŋusẽa ŋuti kaba eye wòkɔe kɔ de asi na elã gbãtɔ yi ke míexlẽ va yi nyitsɔ be edo tso atsiaƒu me yi ke edzowo sɔgbɔ ɖe eta dzi nɛ. Woƒo yiƒe abi yiƒe ta wɔ abe abi ɖe wòku nɛ ene vɔ evɔ mekpɔ ku nyuie haɖe oa. Elã ma eya wòkɔ yiƒe ŋusẽ evevelia kɔ na. Ta ŋusẽ evevelia yi ke wòkɔ kɔ nɛa, eyae nye be wòage ɖe amegbetɔwo dome to enuƒoƒo kple agbenɔnɔ me. Papa na mínya be nudodo basabasa, enuƒoƒo nyamanyama yi ke mekɔ Mawu ŋuti o, yi ke neɖi gbɔ Mawua, eyae nye dɔdeasi yi ke elã la kɔkɔ vɛ. Ta ewɔe kple susu be xexeamenɔlawo katã kple anyigbadzitɔwo katã busunyagbɔgblɔ va ge ɖe nu na mí. Ta mítsɔ busunya yi ke neɖee fia be Mawu meli o, eyae ge ɖe mía me. Ta elã la ƒe dɔwɔna eyae nye ema. Lɔlɔ̃tɔwo, nenye be edɔ mae elã la wɔ va yia, ke fia be fifia elé amegbetɔ ƒomea katã vɔ, elabe mí katã kloe ko la, míaƒe nuƒoƒo menyo o. Míaƒe gbedoxɔ me, opening prayer yi ke míewɔna gɔ̃ hã, míegblɔna bena, Mikpe Mawu ƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe, eye míkpe Gbɔgbɔ Kɔkɔea vɔ. Mitsi tre ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ la dzi, eye míagblẽ adzewo dome, míagblẽ dzokawo dome, míagblẽ gbɔgbɔ vovovowo dome. Ekpɔea? Efia be elé mí le afi ma va yi. Ta eyae gblɔm papa le be, Elã la, eli xoxoxo yi ke nenye antikristo la, eli xoxoxo eye dukɔwo katã wokplɔe ɖo, amehawo katã wodze eƒe yome. Wò ŋutɔ kpɔ ɖokuiwò nàbia ɖokuiwò se be, ɖee wòlé yi hã alo melé yi o? Ɖee nèƒona nu wòdona ɖe eme be nanee tso nye aƒe me eyae le nye wɔma? Ɖee nèƒona nu wòɖena gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ ɖe go kɔ tona wò nuƒoƒo mea? Efia be elé wò hãe nye ma. Ta esiae nye edɔ yi ke elã gbãtɔ kple evelia wɔ wova wɔ va yi. Ke míage ɖe ŋɔŋlɔ la me eye míaxlẽ kpukpui wuiɖekɛlia akpɔ ɖa. Nyaɖeɖefia eta wuietɔ̃ kpukpui wuiɖekɛ ebe, Eye mekpɔ lã bubu aɖe le dodom tso anyigba me, eye dzo eve li nɛ abe alẽvi tɔ ene, eye wòƒo nu abe ʋɔ driba la ene. Papa be le eyime ke elã gbãtɔ ma wɔ yiƒe dɔ alo lã vevelia yi ke ne do tso atsiaƒua me, eyi ke wòwɔ yiƒe dɔ vɔ, wòkpɔ be yi lé mí amegbetɔ ƒomeawo katã kɔ da ɖe yiƒe akpa dzi vɔ kɔ hɛ na ʋɔ driba la ɖee. Fifia, yi hã gaɖe asi le yiƒe ŋusẽ ŋuti gakɔ na elã etɔtɔlia. Ta akpɔ be gbãtɔ eyae nye ʋɔ driba la ŋutɔ, evevelia eyae nye lã yi ke ne do tso atsiaƒu me, etɔ̃lia eyae nye lã yi ke ne do tso anyigba me. Ebe mekpɔ lã aɖe le dodom tso anyigba me. Nenema ke nenye be míeva Kristotɔ mea, akpɔ be Mawu Fofo, Mawu ŋusẽ katãtɔa, eɖe asi le eƒe ŋusẽ ŋuti kɔ na evia Kristo, eye Kristo hã ɖe asi le eƒe ŋusẽ ŋuti kɔ hɛ na nusrɔ̃lawo yi ke nenye gbugbɔgadzitɔwo. Ta akpɔ be ame etɔ̃ yawoa alo ame eve yawo yɔwoe le zɔzɔm le mɔnu woame etɔ̃ me. Ta nenye be wòle nenema, ke fia be dɔdeasi tɔxɛ aɖe le lã yi ke nele dodom tso anyigba me fia yi hã ŋuti. Papa na mínya be nenye be Biblia be anyigbaa, ele nu ƒom tso amegbetɔ ŋuti. Ta nenye be amegbetɔ eyae nye anyigbaa, ke mafia be lã yi ke nele dodom tso anyigba me la, ele nye lã yi ke le dodom tso ame aɖe me, amegbetɔ me. Ɖo ŋku edzi be Yesu Kristoa, eyi hã eyi wòɖe asi le ŋusẽ ŋua, eɖe asi le ŋkɔ na amegbetɔ ƒe vi yi ke nenye nusrɔ̃lawo. Ta elã hã, yi hã di be yi hã yeatsɔ nɔnɔme ma ke. Ta yi hã ɖe asi le yiƒe ŋusẽ ŋuti eye wòkɔ na amegbetɔ ƒe vi yi ke do tso amegbetɔ me ake. Ta Papa gblɔ na mí be anye wò, ate ŋu anye wò ŋutɔ nɔviwò alo ate ŋu anye wò ŋutɔ wò ame vevi aɖe yi ke mi kple dada ɖekae dzi mi alo fofo ɖekae dzi mi. Gake ya la, yiƒe nuƒoƒo atsi tre ɖi kɔ hena Satana alo atsi tre ɖi kɔ na ʋɔdriba la, eye ewo hã wò nuƒoƒo ate ŋu atsi tre ɖi kɔ hena Kristo. Ebe elã yi ke yi kpɔ yi ke nele dodom tso anyigba me yi ke nenye amegbetɔ aɖea, ebe. Edzo ve le eta nɛ abe alẽvi la ƒe dzo ene alo alẽvi la tɔ ene. Papa be edzo ve ya etsi tre ɖi na Kristo. Gake akpɔ be yiƒe nɔnɔme katã eɖi Kristo ɖe. Ekpɔ be eɖia. Gake yiƒe nuƒoƒo ebe le nu ƒom abe ʋɔdriba la ene. Papa be ame siawoa eyawoe nye ame yi ke wokɔ alẽvi gbalẽ do. Woƒona nu abe Kristotɔ alo wowɔna wo ɖokuiwo abe Kristotɔ, wodona awu abe Kristotɔ, wotsɔ ŋkɔwo abe Kristotɔwo ƒe ŋkɔwo ene eye woda ŋkɔ ɖe wo ɖokui dzi. Eɖewo be menye pastor, menye bishop, menye eyi kple tɔtɔwo. Nyateƒe wònye be wotɔ Kristo ƒe ŋkɔ gake woƒe nuƒoƒo menye Kristotɔ o. Leke woƒe nuƒoƒo menye Kristotɔ o ɖo? Elã la ƒe dɔdeasie nye be yeakafu ame yi ke alo ʋɔdriba la ƒe dɔwɔna. Ta nenye be ame aɖe ɖe eɖokui ɖe go le Kristotɔ me, evɔ yiƒe nuƒoƒoe nye be, e, mekpe yi meyi ɖe gbɔgbɔmenutomea, mekpɔ be nu yi ke nele wo wɔma, e, ɖewo ɖee woɖe wò lãmesẽ alo ɖee wotsɔ wò afɔ kɔ wɔ alã dzakpoe. Eya ta mado gbe ɖa na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpɔ be nya ma wògblɔa, metso Mawu gbɔ o, elabe Biblia bena, Mawu be eye dena abi ame ŋu eyi ke ƒona abi na ame. Ta nenye be abi le ŋuwò eye mele kukum o, eye ame aɖe gblɔ na wò be ame aɖee eyae le ewɔm ko la, nànya be ame ma edzo ve le ta nɛ pɛpɛpɛ, gake eƒe nuƒoƒoa ele abe nu ka ʋɔdriba la ƒe nuƒoƒo ene. Ta edze be míakpɔ nyuie nenye be wò la aleke ame ka koe elã ya ƒe ŋusẽ mele o. Ame ka koe? Elabena nɔviwò ko wònye, eyae gblɔ nya nɔ, yi ko hã nèxɔe se. Eye wònye be mi kplie wodzi, mitsɔ ƒo ɖeka, aƒe ɖeka me, mitsɔ ƒome ɖeka me ta. Eye wògblɔea, wò hã exɔe de eme nenema ko. Exɔe de eme. Elabena ebe elã la le dodom tso anyigba me. Eƒe dɔdeasie nye be wòava wɔ ame elã gbãtɔ la ƒe ŋusẽdɔ. Ta kpɔ nyuie ɖe nya yi ke nedona tso ame aɖe ƒe nu me ɖe wò kuxiwo ŋuti. Kpɔ nyuie ɖe eŋuti. Papa bia se be ɖe yeabia be ɖee ame aɖe le mía dome, ɖee ame aɖe le anyigba ya dzi yi ke ʋɔdriba la ƒe ŋusẽ meɖee o mahã. Eɖe mí katã, nye hã menɔ eme, eɖem va yi kpɔ. Ena mínya be eɖe apostol Paul, nenema ke wòɖe Petro, eɖe ame sia ame va yi, eɖe Mary Magdalene. Gake Kristo ƒe amenuveve wodo tso eme, ta wò hã wò dzi nedze dɔme be wò hã àte ŋu ado tso eme. Gbe nu le nya mawo gbɔ, trɔ ɖokuiwò ɖa nàdzo le wo gbɔ, ekema wò hã àge ɖe Kristotɔ me. Ebe eta aʋa la menye legbalili ƒe aʋae wòganye o, ke boŋ enye aʋa yi ke nele dzɔdzɔm ɖe ŋutilã woame eve dome, yi ke nenye ame yi ke ƒe nu enye Kristotɔ kple ame yi ke ƒe nu henye ʋɔdriba tɔ. Nenema ƒe aʋa ye le dzɔdzɔm ɖe mía dome fifi la yi ke míle wɔwɔm eyae nye ema. Ta nenye be nenye be nèkpɔ ɖokuiwò le nɔnɔme yawo tɔgbi mea, do ɖa le eme kaba elabena ʋɔdriba la ƒe ŋusẽa eya ma wòtsɔ ne elã la be elã la netsɔ wɔ dɔ yi ke nenye wò ŋutɔ nɔviwò, yi ke nenye wò sɔfo, yi ke nenye wò bishop, yi ke nenye wò apostol. Ta kpɔ nyuie ɖe eyi ke nàhatia la ŋuti. Lɔlɔ̃tɔwo, míle edzi yim ke eyi dzi eye wògblɔ bena maxlẽ kpukpui wuievelia kaba. Ebe eye wòwɔ lã gbãtɔ ƒe ŋusẽdɔwo katã le eƒe ŋkume eye wòwɔ anyigba la kple ame siwo nɔ edzi la bena woadze klo asubɔ lã gbãtɔ si ƒe kubi wowɔ wòku la. Egbea, efia be dɔdeasi tɔxɛ yi ke nele esi hafi wòva, eyae nye bena wòakpɔ gbɔ be anyigbadzitɔwo katã, wòakpɔ be xexea me katã, wòakpɔ be ewò hã kpe ɖe eŋuti miawɔ elã gbãtɔ la yi ke nenye ʋɔdriba la ƒe ŋusẽ yi ke wòkɔ na lã gbãtɔ be wòkɔ de nuƒoƒo kple agbenɔnɔ me wòkɔ lé amewo vɔa, eva be yeava yɔ nu, yeava tre nu, yeakpɔ gbɔ be ame aɖeke magado ɖa le eme kura o. Eya tae wòkɔ ŋutilã kɔ nɛ kple susu be nenye be wògblɔea, akpɔ be yi nɔvie ke wò hã wɔ nu ka, ke wò hã exɔ edzi ase. Papa bena míakpɔ nyuie ɖe eya ŋuti elabena etrɔ subɔsubɔ eyae nɔ anyi va yi. Nenye be trɔ subɔsubɔ eyae nɔ anyi va yi hafi egbe legba megali mi le lelem o, lilim o. Ewɔe abe yi kple legba nya aɖeke mele yewo dome o. Ya yi made ta agu ne vodu aɖeke akpɔ o. Evɔ nya yi ke trɔ̃subɔlawo gblɔna le ɣemaɣi mea, wò hã nègale nya ma ke gblɔm ɖe, ke mi katã menye dɔ ɖeka wɔm mi lea? Ebe le kpɔɖeŋu me, nenye be nèyi ɖe etrɔ̃ƒe le ɣemaɣi mea, woagblɔ na wò bena. Adze le aƒea me, eyae le mia dome gblẽm. Eya ta woakɔ sebe alo tsirano be nàsa ɖe kɔ alo ali. Ga egbe hã nenye be nèva gbedoxɔ mea, eya sɔfo hã gbɔgblɔm na wò bena adze le miaƒe aƒe me, eyae le nu gblẽm le mia ŋu. Eya ta xɔ ami aɖe nàva si, eya ta xɔ dzala aɖe nàva le, eya ta xɔ rɔba band aɖe nàde asi kple ali. Ke àkpɔ be trɔ̃subɔsubɔ ƒe agbenɔnɔ ma, eya koe nye ya gali va ɖo egbe. Ta akpɔ be elã yi ke va fifia, eva be yeava wu edɔ yi ke gɔme ne ame ma dze gbãtɔ dze va yia, yeava wu enu. Ta míakpɔ nyuie eye míanɔ ŋudzɔ eye míanɔ ŋute ɖe eŋu nyuie. Ne menye nenema o, ke fia be mí katã kloe ko la, elé mí katã kɔ de eme xoxo. Ebe eya ta nenye be nèlé ŋku ɖe eŋua, àkpɔ be direction alo mɔfiafia geɖe yi ke míewɔna, wobe nàva le tsi ɖe mɔ dzevee nu, menye trɔ̃subɔlawoe wɔna ema oa? Wobe nàva le tsi le aɖukpo dzi, menye trɔ̃subɔlawoe wɔna ema oa? Wobe nàfɔ zã ga wuieve eye nàɖe amama, nàta gɔme ɖe anyigba ɖe wò futɔwo dzi, menye trɔ̃subɔlawo ƒe agbenɔnɔwoe nye ema oa? Èkpɔea? Ta kpɔ be trɔ̃subɔsubɔ ƒe nɔnɔmea, eya koe nye ya elã ya gakɔ vɛ be yeakɔ va lé enye kple wò katãe. Ta míanɔ ŋudzɔ eye míanɔ ŋute nyuie kple susu bena agbenɔnɔ mawoa magalé mí alo wòahe aɖe mí aboyoe o. Ebe nenye be nèyie ɖe gbedoɖaƒe eye gbɔgbɔ aɖe tae nèdona gbe ɖa ɖo alo ŋusẽ bubu aɖe tae nèdona gbe ɖa ɖo yi ke menye Kristo yi ke neli tae o, ke nànya be fia be elã gbãtɔ la yi ke nenye trɔ̃subɔsubɔ ƒe nɔnɔmea, eya koe ma wɔm nèle. Ta elã vevelia, ame dzi ko wòato, eɖee nye wò sɔfo, eɖee nye nuka, wò ŋgɔnɔla yi ke nekplɔna wò kɔ tona gbedodoɖa kple tɔtɔ me. Ta nenye be ame aɖe xɔ Yesu Kristo eye wòxɔ Kristo ƒe nufiafia kɔ de mea, atrɔ azu ame yi ke wogblɔ be eda he le gbɔgbɔ me. Ta nenye be meda he le gbɔgbɔ mea, ke ekema nu kae ate ŋu agawɔ hafi wòate ŋu aɖi nye ŋunye fifia? Ao, naneke meli o. Ta nu yi hiã na ko nye be xɔ Kristo ƒe nya dzi se eye nàzu ame yi ke neda he le gbɔgbɔ me eye Kristo nayra wò. Awɔe be Antikristo la mate ŋu aɖu dziwò le aʋa la me o. Ebe eya ta yi gblɔna be ame aɖeke meyi ɖe dziƒo kpɔ o, Ghanatɔ aɖeke mekpɔ dziƒo yi kpɔ o, eye xexea me godoo gɔ̃ hã ame aɖeke meyi kpɔ o elabe mí katã míaƒe nuƒoƒo menyo o. Eye wòkplɔ mí kɔ yi ɖe Salomo ƒe agbalẽ me. Ekplɔ mí kɔ yi ɖe Salomo eta wuiene kpukpui gbãtɔwo va ɖo etɔ̃lia gake nyemate ŋu maxlẽ wo katã, maxlẽ evelia ko. Ebe Yehowa ɖe ŋku ɖe anyigba dzi anyi ɖe ŋku ɖe amegbetɔviwo tso dziƒo ne yeakpɔ be ame aɖe dze nunya eye wòbia Mawu ta sena hã. Wo keŋ wote ɖe aga, wo katã tim wogblẽ. Ame ɖeka hã meli si wɔa nu nyui o, ɖeka hɔ̃ meli o. Ebe Yehowa le dziƒo eye wòɖe ŋku ɖe anyigba dzi katã be yeakpɔ ɖa be ɖe ɖe ame vɔ̃ Mawu aɖe le anyigba, ɖe ame aɖe gale anyigba dzi fia dze si Mawua. Gake be yi ke yi kpɔ anyigba dzi ʋu la, ame ɖeka gɔ̃ hã meli o. Ame sia ame gblẽ ƒi o. Nunyuiwɔla aɖeke meli o. Mawuvɔ̃la aɖeke meli o. Ame aɖeke medze si Mawu o. Ye papa le biabiam se be ɖe nenye be wòle alea ke bishɔpwo, apostolowo, eh, eh, his eminence kple nuka nuka right reverend, left reverend, nuka nuka reverend ke yeabia be fi kae woyi? Fi kae wole le anyigba dzi hafi Mawu mekpɔ ame aɖeke kura o? Ke sɔfo gbogbo yiwo le anyigba dzi ke woƒe dɔwɔnawo ɖe, nu ka tae wole anyigba dzi ɖo? Mawu be yi mekpɔ ame aɖeke o. Ta yi neɖo kpe dzi be nu yi ke fiam yi la, vavãe wònye bena Antikristo la eɖe aboyo mí katã le anyigba dzi kɔ da ɖi xoxo. Eya ta míaɖo to eye Stephen Adom Tsedua kple yiƒe nu yi ke fiam yi le. Ekema agbugbɔ mí agakɔ va da ɖe mɔ dzi be míadze Kristo ŋu. Nenye be mígagbugbɔ trɔ va míaƒe nufiafia dzi yiyia yi ke nenye nyaɖeɖefia eta wuietɔ̃ kpukpui wuievelia, ele gbɔgblɔm be ta kpɔ be trɔ̃subɔsubɔa eyae nye aʋa yi ke nenɔ anyi ta egbe hã yiƒe aʋa koe gali gake egbetɔa ele nuƒoƒo me míle wɔwɔm ta kpɔ gbɔ be yi hã yi trɔ asi le yi ɖokui ŋu nyuie bena Kristo nate ŋu aɖe asi le yiƒe ŋusẽ ŋu akɔ ana wò be wò hã nàte ŋu anɔ agbe nyuie alo nàte ŋu awɔ aʋa ya aɖu dzi le eme. Lɔlɔ̃tɔwo, míayi ɖe kpukpui wuietɔ̃lia dzi. Nyaɖeɖefia eta wuietɔ̃ kpukpui wuietɔ̃. Exlẽ ale, eye wòwɔ dzesi gãwo bena wòna dzo gɔ̃ hã ge tso dziƒo dze anyigba le amewo ƒe ŋkume. Ebe le ŋusẽ yi ke wonɛ, le ŋusẽ yi ke ʋɔdriba la nɛ ta be wòatsɔ awɔ elã la ƒe. dɔwo katã le amewo ƒe ŋkume ta. Enɛ ŋusẽ be wòwɔna nukunu geɖe kɔ wu be wòyɔ dzo gɔ̃ hã tso dziƒo eye wòge va dze anyigba. Papa bena ame geɖewo mese nya ya gɔme o. Nenye be womena wò ko ɖe womena wò, ɖe wona yi tso dziƒo be eyi neva fia. Ebe abe bubu alo lododo eyae wònye. Egɔme kpuie ko nye be eyɔ dzo wòge tso dziƒo le amewo ƒe ŋkume eye amewo ƒu akpe kplokplokplo. Wòwɔ mo ya na amewo wokplɔe ɖo. Egɔme ɖe? Ebe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ewo gbɔgbɔ kae? Ƒo nu. Ƒo nu ewo gbɔgbɔ kae? Eye be mía amehawo yo. Yo nenye be mía amehawo yoa, ekema ke le Yesu ƒe ŋkɔ mea, Holy Ghost fire! Edzo nege tso dziƒo, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo. Egbea ta edzo nege yi ko yi hã do ɣli, ai, ai, maɖe asi, maɖe asi, maɖe asi. Yoo, fifia ɖe asi le ŋu vɔ. Ame sia ame ƒu akpe, ai, sɔfo ya bi lo, sɔfo ya ŋusẽ le eŋuti pa ekpea. Efia be enɛ ŋusẽ be wòayɔ dzo tso dziƒo wòage. Ema mefia be Kristo ƒe dzo zãm wòle o. Gake ʋɔ driba la ƒe dzo zãm wòle elabe eyae nɛ ŋusẽ ma be wòatsɔ akɔ awɔ dɔ mae. Nu ka tae? Kpɔ ɖa, aɖe ame evee le nu me nɛ. Ebe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye wòwu nu vɔ. Ebe adze ɖe sia ɖe yi ke le mewò to le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ekpɔea? Evɔ enya ma etra ɖa le mɔ dzi. Ebe ame yi ke nele wo wɔm tso wò aƒe me, meyɔ dzo tso dziƒo be nege eye wòafiãe. Le ŋkeke etɔ̃ megbe, ame aɖe aku le wò aƒe me. Eye le ŋkeke etɔ̃ megbe hã, ame aɖe ku le wò aƒe me. Ekpɔea? Ekpɔ be ŋusẽ yi ke wonɛa, eya nye ma wòkɔ le dɔ wɔm. Ta ne ekpɔ eyawo katã, able wo be nàdze eƒe yome, agblɔ be Kristotɔe wònye. Gake ao, Elãe wònye abe alẽvi ene gake menye alẽ o. Yiƒe nuƒoƒo katã nye ʋɔ driba la tɔ. Kpɔ nyuie, nɔ ŋudzɔ. Mègana be nukunu yawo naflu wò. Mègana be nukunu ya nable wò. Mègana be nukunu ya nakplɔ wò akɔ ayi ɖe tsɔtsrɔ̃ me o. Papa bena, yeabia se be ɖe ke ɖee ame aɖe le anyigba dzi fia yi ke eya mege dze tetekpɔ ya me oa? Eɖe ame sia ame. Emɔ ya ɖe ame sia ame. Ame aɖeke meli o. Eɖe ame sia ame. Elabe evevelia nye be nenye be wogblɔ na wò be aƒe yi ke yi ge nèle fia alo kuteƒe yi ke yim nèle fia, woɖo ku na wò le mɔ dzi. Eya ta hiã be nàzã amia. Eya ta dze be nàzã eyi ne nàkɔ awɔ ya. Ekpɔea? Ekpɔ be elé wòa? Ekpɔ be elé wò le afi ma. Ta nuƒoƒo me eya ko nu yawo katã wole. Ta míakpɔ mía ɖokuiwo dzi nyuie kple susu bena ʋɔ driba la ƒe ŋusẽ yi ke wòɖo na mía ma aga aɖe mí le emɔ me alo emɔ la maga aɖe mí o. Eke nu ebe eyi ke meyi ɖe gbɔgbɔmenutome la, Ekpɔea? Yi ɖeka yɔ gbɔgbɔmenutome, fifia gale dziƒofiaɖuƒea hã yɔm. Evɔ gbɔgbɔmenutome kple dziƒofiaɖuƒea, enu vovowo nye le wo ɖokui si, kadodo aɖeke kura mele wo dome o. Woŋlɔ ɖi bena, Kadodo kae le viviti kple kekeli dome? Ao. Ke leke wɔ hafi nàte ŋu agagblɔ busunya vɔ, ate ŋu agayɔ dzo le Kristo ƒe ŋkɔ me eye wòava? Ao. Elã la ƒe ŋusẽ yi ke wònɛa, eyae wòtsɔ kɔ le edɔ wɔmee. Eya ta míakpɔ mía ɖokui dzi nyuie le míaƒe zãmetoto alo all night kple one night wo katã dede kple susu bena magaɖe mi o. Meɖe ko susuetɔ hafi matsɔ akɔ awu enu. Eya nye Nyaɖeɖefia ta wuietɔ̃ kpukpui wuienelia the verse 14. Mawɔe kpuie ko. Ebe eye wòble anyigbadzinɔlawo le dzesi siwo wòtsɔ nɛ be wòawɔ le lã la ƒe ŋkume la ŋuti hele gbɔgblɔm na anyigbadzinɔlawo bena woawɔ legba ɖe lã si ŋu wode abii kple yi eye wòle agbe la ƒe nɔnɔme me nɛ. Ebe ebla la ebla amewo katã be woawɔ legba le elã yi ke wode abie hafi e, kple yi hafi wòabe abia ɖoku enea woawɔ legba ɖe eƒe ŋkɔ me. Legba lae nye nu ka? Ebe legba la eyae nye prayer material ɖe sia ɖe yi ke woana wò le nane ƒe ŋkɔ me ko la ne nànyae be enye legba na yi. Nenye be wokɔ gbedoɖa nane ne o, ele nye ami aɖe taflatse wobe protection oil eyae amia a protect o amia tɔ kpɔ ɖe ŋuwò koa ne nànya be fia be legbae ma nèlé ɖe asi. Nenye be wokɔ bangle aɖe ne wò be nàde asi alo ali ɖe gbɔgbɔ aɖe ta koa ne nànyae be nu ka efia be legbae ma yele ɖe asi. Nenye be ame aɖe gblɔ na wò be fɔ le zã me nàva dze klo ɖe mɔ dzevee nu nàdo gbe ɖa koa efia be legbae ma wòkɔkɔ de asi na wò. Ta nu sia nu yi ke nevana le ʋɔa driba la ƒe ŋkɔ me alo le gbɔgbɔ bubu aɖe ƒe ŋkɔ me ko la, nanye be eyae nye legba yi ke wolé kɔ de asi nɛ. Ta kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie kple susu bena nàte ŋu ado ɖa le Antikristo ƒe nɔnɔme sia me. Ebe yeagayi dzi tso afi yi ke míetɔ ɖo fia le kɔsiɖa yi ke negbɔna. Lɔlɔ̃tɔwo, Yehowa Mawu neyra wò eye wòakpe ɖe ŋuwò. Yehowa nenɔ kple wò le gowo katã me eye wòave nuwò. Bena Antikristo ƒe nu yi ke srɔ̃m míele fia, wò hã nàte ŋu anɔ ŋudzɔ, nàte ŋu anɔ mo xexi be nàte ŋu ado ɖa le wo me. Eyawo katã, míaƒe nuƒoƒo kple míaƒe tamesusu, eya gbɔ ya ko wòtso. Raymond Akahoe nye nye ŋkɔ. Enye kple wò míagado go nyitsɔ yi ke negbɔna. Bye bye.